No, kui palju sina üldse telekat vaatad? Tuleb tunnistada, et viimasel ajal vaatan rohkem. Et viimastel aastatel ma üldse telekas sisse võib-olla korra kuus, aga nüüd ma vaatan ikka iga päev midagi. No, mis on sinu lemmik saated? Lemmik saated? Eesti saadetest mulle meeldis kindlasti näosaade. Ma arvan, et see on suht kulund vastus, aga nii see oli, et see oli tõesti väga-väga äge projekt. Aga välismaistest minu lemmik sari on näiteks Two and a Half Men, mida ma vaatan päris tihti ja olen kõik need episoodid ka endale arvutisse toimetanud. Et mitte päris kõik, aga no enamus, et selles mõttes ma olen suht seriaali naiseks hakkanud. No kui tuleks ettepanek, et tule osale näosaates, kas sa läheksid? Jaa, ma arvan, et ma läheksin, sest et see on lauljale väga-väga suur väljakutse. Seda enam, et ma ei ole kunagi tegelikult näitumisega, ehk siis nagu olnud mõnes muusikalist, ehk sellist, et see oleks mulle väga hea väljakutse. Ja seal on kõigesti väga tugev seltskond koos, et parem pingutama, aga see ongi täpselt see, mis on mõnus motivatsioon. Et minu ütleks jah. Mis oleks see või kes oleks see karakter, keda sa reigelt tahaksin? Mis oleks sinu eriti raske? Raske? Ma arvan, et raske karakter oleks kindlasti mõni mees. Võib-olla mõni räppar. Aga tegelikult samas see võib-olla räppar ei olekski nii raske. Võib-olla mõni mees, kes laulab näiteks hästi kõrgelt võib-olla midagi sellist. Või just hästi madalalt, et väga raske nagu vokaalselt järgi teha ja kui ta veel väga mingisuguste huvitavate eripäraste liigutusega on, et siis võib-olla see oleks välja kutse. Aga ma arvan, et see oleks mõni mees. Kas sa tujurikmed vaatsid aasta vahetsel? Kahjuks ma tervet saadet ei näinud, aga seda Savika Palama nägin. Ma vaatsin seda järgi ja ma vaatsin seda lausa kolm korda järjest ja ma niimoodi naersin, et igal korral ma nägin uusi detaile ja see muuts juha naljakavaks, et ma ütlen, et see on väga-väga hea huumor ja Eestimaa on väga rikas, et on olemas Märt Avandi ja Ott Sepp, kes teevad meile mõnusalt otse ja omade huumorid, et mulle väga meeldis. No viimasel ajal on palju skandaali tekitanud see Estonia huku teemaline sketch, et... Võt seda ma kajus ei näinud, et seda sellest ma ei oska kus rääkida. Valgu. Jah. Aitäh sulle.